datang di pelayanan prima, ada yang bisa saya bantu? Ini Mas mau pencairan JHT Untuk persyaratan semuanya udah dibawa semuanya Bapak? sudah lengkap. Silakan Bapak untuk formulirnya, harap diisi semuanya. Nanti kalau sudah lengkap, silakan ambil nomor Anda di sebelah sana. Terima kasih Mas. Antrian nomor B62. Silakan menuju ke customer service 3. Selamat datang layanan prima, silakan duduk Pak. Dengan Bapak siapa? Junaidi. Customer service 4. Pak Junaidi, rekeningnya aktif. Aktif ya? Saya. Sekarang kegiatannya apa Pak? Nganggur. Nganggur. Ini sudah selesai. Saldonya Pak Junaidi 2.700.000. Tetap cek di rekeningnya, paling lambat 5 hari Pak. Mari. Kalau misalnya 5 hari belum masuk di rekening Bapak, Bapak bisa lapor ke sini bahwa ada DP ini di buku rekening yang sudah dicek. Pak, ada mungkin yang mau ditanyakan lagi? Udah Mbak. Cukup? Ya. Sudah selesai Bapak, boleh langsung pulang. Terima kasih Mbak. Sama-sama. Selamat pagi, selamat datang di pelayanan prima, ada yang bisa saya bantu? Mas mau ketemu Mbak Monica. Sudah buat janji Bapak? Sudah, kemarin sudah. Silakan dulu Bapak. Pagi Mbak. Pagi, bisa dibantu Pak? Silakan. Kayak apa? Kemarin kan pencairan JHT atas nama Junaidi itu sudah saya terima pas dan tidak ada selisihnya. Di sini ada sedikit titipan buat teman-teman ya Mbak ya. Nanti tolong disampaikan kepada teman-teman. Terima kasih atas dukungannya. Sebelumnya saya ucapkan terima kasih Pak untuk kebaikan hatinya. Terima aja nanti buat kos-kosan teman-temannya kan rumahnya. Tapi mohon maaf Pak, saya sebagai insan BPJS Ketenagakerjaan, sebuah badan hukum publik yang menolak keras adanya korupsi, suap, dan gratifikasi. Gravitasi Mbak jajam dulu Mbak. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada Pak Junaidi. Kalau boleh saya sarankan Pak, lebih baik nih Bapak serahkan saja kepada orang-orang yang lebih membutuhkan. Lagi pula itu sudah menjadi tugas kami Pak untuk memberikan pelayanan yang terbaik untuk Bapak dan peserta kami yang lainnya. Terima kasih atas bantuannya kepada teman-teman yang telah membantu pencairan saya. Terima kasih ya Mbak ya. Selamat siang Pak Indra, ada tamu dari perusahaan yang ingin ketemu dengan Bapak. Baik Mas, tunggu sebentar ya. Selamat siang Pak. Selamat siang Bapak. Saya Indra Pak. Saya Rumi Bapak. Silakan duduk Pak. Ya, terima kasih. Ada yang bisa dibantu Pak? Ya, begini Pak. Kami terima surat ini Pak. Saya mohon penjelasannya. Iya. Ini mau maksudnya bagaimana ya? Surat yang mana? Oh, ini. Ini surat yang kami kirim kemarin Pak. Jadi artinya dari data kami, perusahaan Bapak ini sudah seharusnya mendaftar di BPJS Ketenagakerjaan. Karena dari data yang kami terima, merupakan perusahaan yang sudah wajib untuk mendaftar di BPJS Ketenagakerjaan. Perusahaan kami itu perusahaan kecil Pak. Omset kami cuma seberapa? Nah, tapi Bapak,
berdasarkan peraturan perundangan yang berlaku, perusahaan mulai perusahaan yang mikro sampai perusahaan besar sudah wajib untuk mendaftar di BPJS Ketenagakerjaan. Tidak ada pengecualian di sini. Wajib ya Pak ya? Harus Pak. Kalau itu perkenankan saya minta waktu deh Pak, biar kita diskusikan di kantor seperti itu. Baik, kalau gitu silakan. Yang pasti akan kami tunggu jawaban dari Bapak segera, biar kami juga bisa melakukan tindak lanjut Pak. Baik Pak, kalau gitu. Ya, terima kasih Pak. Ya, terima kasih Pak. Ya, selamat siang Pak. Selamat siang Bapak. Siang. Selamat pagi, selamat datang di pelayanan prima. Ada yang bisa saya bantu? Saya mau ketemu dengan Bapak Indra bidang pemasaran. Mari Bu, saya antarkan. Terima kasih. Selamat siang Iya, Bu. selamat siang. Saya Indra. Saya Maya dan saya utusan dari Pak Doni yang tempoh hari pengajian. Waduh. Kurang lebih 1 minggu yang lalu Pak sini. Silakan duduk, silakan duduk. Gimana? Ada yang bisa saya bantu? Iya, jadi begini Pak, maksud kedatangan saya itu untuk menyampaikan sedikit titipan dari Pak Doni. Silakan diterima Pak Ibu. Apa ya Bu ini ya? Silakan dites ini. Aduh Bu, maaf. Saya tidak bisa terima ini Bu. Baik Pak, ya, akan saya sampaikan ke Pak Doni bahwa Bapak tidak berkenan untuk menerima yang sudah disiapkan untuk Bapak. Tapi ini Pak, seumpama Bapaknya ada waktu senggang, gimana kalau kita keluar bareng? Saya hargai semua penawaran dari Ibu. Tapi mohon maaf, kami di BPJS Ketenagakerjaan anti korupsi, anti gratifikasi, dan anti suap. Jadi sekali lagi saya tekankan, mohon maaf saya tidak bisa menerima semua penawaran. Siap dilaksanakan. Ya, selamat sore Pak. Ya, terima kasih Pak. Astagfirullahaladzim. Kemana ya? Biaya rumah sakit mama bisa sampai 12 juta gini lagi. Ah, ini ada pengadaan. Wah, gimana sih? Gimana ya? Pengamal dari pengadaan ini aja ya? Gak tahu mau cari duit dari mana lagi. Terangkanlah, terangkanlah. Jadi insan BPJS Ketenagakerjaan harus berpegang teguh pada visi dan misi. Anti suap, anti gratifikasi, dan anti korupsi. Kami, insan BPJS Ketenagakerjaan Kantor Cabang Kediri, menolak dengan tegas gratifikasi, korupsi, dan suap. Bukan hanya slogan, tapi bertekad untuk mewujudkan. Kami